Tujara zaibar zaiya. Upre Tujara zaibar mazé Isra Meraj, Isra Meraj ere giya, mane Allar nobi, Allar loi dóra giyé de din mane. Te ibar mazé ki goille gom óibo, ekka zani. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Hás goríyore aidde háilla Saudi Arobor mazé Rojobor 27 tarík. Tar baade Bangladec, Borma, ikká, yáni mongolbare 27 tarík. Te añárar hás goríyore somajor mazé ekkán mochúr de Rojobor 27 tarík cóbe Meraj óiye Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Te yiánor mutallaka hondilla ebadot gorá foribó de, keén gorá foribó de, yiánor mutallaka báiye zanibolla sar, añí onorar muúntu ar báiye sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé hás goríyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor mazé cóbe Merajor hádesa wakiya yián guzoijjé de yiánor mazé honó cuba nái, honó cók nái, nosse kot'i dara sabet. Rosul sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj giyé de yián. Mosjid Aksattún, yáni Mosjid Haramottún, Mosjid Aksa giyé, Mosjid Aksattún uor mikká, ek nombor asman, dui nombor asman, tin nombor asman, be jonnot jahannam bekkúnlla gúriyore abar wafes aiccé, yiánore cóbe Meraj buli hoó. Yiánor mazé honó cuba nái, cók nái. Zedún yáni nosse kot'i dara sabet bacca hotá, baáttu ulamar ikká zano forer, zette nos asé añárar muúntu. Allah subhanahu wa ta'ala formar Suratul Israr foila nombor ayat, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Nosse kot'i dara sabet, Rosul sallallahu alaihi wasallamor cóbe Merajor wakiya yián guzoijjé de yián. Yián mazé honó cuba nái. Wa amma cóbe Meraj yián hondin óiye? Yiánor mutallaka ahle elmor mabainot ikhtilaf, baáse hoó de ki Robiul Awalot, baáse hoó de ki Rojobot, baáse hoó de ki Romzanot, baáse hoó de ki ar oinno tarikot. Etolla sóhi rowayetor dara e hotágan sabet nái de folanar din cóbe Meraj óiye endilla. Min gair mutaayyin. Lihaza Rosul sallallahu alaihi wasallam cóbe Merajor baade óite loiyore wafat foijjonto zete din accíl, honó ek din yián cóbe Merajor raita en hoiyore toksis goríyore nomaz foron, toksis gorí ebadot goron, ruza rakon, yáni Kuran zoraiyore hána fainare, yáni tousi goron, endilla honó kisimma fa no za. Endilla Hozrot Abu Bakr rodiyallahu ta'ala anhu, Umar, Usman, Ali rodiyallahu anhum, tanai honó endilla cóbe Merajore toksis goríyore honó ebadot ók, oinno honó ekkán ciz goijjé de endilla sabet nái. Tabein, tabe tabein, aimmaye mujtahidin, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, endilla muhaddisin ókkol, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasai, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi wa gairuhum, honó kiyá toksis goríyore cóbe Merajolla buli hoi ebadotore toksis goijjé de honó fa no za. Zodi honó kiyá goijjé de óile yián bedat, yián honó cuba nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أي مردود." Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de ki, añár córiyotor mazé, añár usuwar mazé nái de ekkán ciz, honó kiyá zodi barai goijjé de óile, yián mordud, bida. Aró Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, "إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار." وفي رواية. Etolla córiyotor mazé nái de ekkán ciz, tuñí yián nomazor maiddome ók, ruzar maiddome ók, fiça fala banai, fatiya gorar maiddome ók, honó ekkán ciz tuñí bec gorí gorí no faribá. Córiyot mahdud. العبادات تتوقف حتى يرد النص على مشروعيتها. Hozrot macaikh, hoduggún ayat Kuran Córifor, Allah subhanahu wa taala formar, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Allah, Allah Rosule ejazot no de de endilla ekkán cizore tuñí córiyot hísabe mano niki? Suratus Shuarar 21 nombor ayat. Suratus Shuarar 21 nombor ayat. وقال سبحانه في حق نبيه: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ze tará alal hawa, mon man ebadot gorér, córiyot banaiyé, ítarar etteba no goríbolla mana gorér. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. Suratul Jathiya ayat. Etolla Allah subhanahu wa taala añárar hañsé Kuran Córif ibá dostur hísabe wade bile dhíke for. Kuranor tún ek rotti añára bahár mikká zai no faijjum. Hádise hoiyé de yián mahdud, ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Awwalan, Cóbe Merajor din yián mutaayyin nái córiyotor mazé. Te tuñí keéngorí yiánore toksis goríba ebadotolla ba yián hone bála hamolla? Ólo forod nobbe sóhi. Óde Rojobor 27 tarík ze, ebbar mani loilam honor hotá. Ende Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Cóbe Merajor baade toksis gorí ebadot goijjé. Abu Bakr, Usman, Ali, Umar, Usman wa Ali radiyallahu anhum tará goijjé. Hozrot Abu Huraira goijjé. Hozrot Anas bin Malike goijjé. Hozrot, yani, Muaz bin Jabale goijjé. Edún Jalilul Kodor sahabi ókkol, tará goijjé, óde no goré ze. Te ítara no goré, añárattú keéngorí toksis gorí ebadot gorá foré keén óiye? Añárattú keéngorí de asé nobir loi muhabbot furi, nobir loi de asé muhabbot ebe furi zargói, hoilla furi zargói keén óiye? Córiyot wade añárar muúntu. Honó ekkán tuñí bec gorí goríba niki bedat mazé cámil ói zaiba goi. Al iyadu billah, Allar fana, Allah hefazot gorouk. Acá gorí eddúr foijjonto onor sual wade hada.